Hello friends, haino hailam sogon rok jottono ani o channello. So tini dinin ka 27 August 2022. Kisalit kitabok ang video upload kaijak sinai loge ang upload kaiman liya boni bagay nakarpay di jottono. So tini hinkin asram mo Shanti kali asram mo tini paradigi shorbong digini Shanti kali asram mo kaisa ketal mondir ni udbodon angnaita ke boni bagayno programs rok dong. So bono naiwan bagayno seng telek asram sakadi kasai tong layo belai kusugma jaga hingge harak marung rok si phuli laibe shu telek hingte ilisini para gandar si omo asram ta omo hathai no par angla ha ke sini bu para sopala sini para bu hathai saka on hai hatai kate buri sura laila hangka ke kabangma jagani guest rok phaijak ke program participate khainai rok bu srai rok sakpai baijak bibhinno schools ni tei or asram bo school tongma ba or asram ni serai rok bu haine musabai ni hi khanaw ke bono nalewani hi sing tabo jogalai kasung ke phailejak isi shock lai maya ko te kisha ang ka shock lai ni ha Finally sing shock phailele ha tabo khin sing asok thai rotok tong laibe sing sokla han ke sokni borok jama ang thangja tani hamle program da ti si start ang ha but udbodon khaipro common borok rok ma tong ba ya for some security reasons sing sokhe si program be start ang na ha sing sokmani sarsa pore hinkin sini honorable ex CM Mr. Biplop Kumar Dev busok phaija yang le samura sai tong for sangre ni anti photo bulaijak so tabo kiha sarong nungai phailegra hiwa solaimani srarok bahaina akajak tongwala han kheba kati rok sarong laibai charo nong laibai phirok lai phinai program naimani bagai sarong nong bai phirok front ke bai trok bai mala lele ha baksa thanglai sini hi baksa hing phaile ha bai trok bai bahaina bai phaija bai ne loge basai be ge sakla trok bongro ko tong bai be Tripura ni airport na thongmani kokno sai khnaroi tongo
boni pore chini guru sai khana rokha boni jibon ni ups and downs ni kogrok haki ha jeng pila masam hai ba musa balang bana hai ba musa wani sinanga musa ka sibu ka khushi ang la ha ke sini ni stress ro ko mebu stress ro ko mela ha ke sini ni problems ro banya fight ke wani nang te bu phan ma bu so friends musa de sa de ka ha karang tong lai di sung to phir lai la ha program le paya kho hapan na paro nei malia nago thang thulai sinai srai ba mu re phai ja ha so good night, thanks for watching. Ani videos no like, share, tay ani channel no subscribe khain tapok di so khana ang hai walai phinai ani videos no nai wan tapok ba di bye bye.